Ba ke leec tueŋ, aa ye diäär. Ë diäär ke Puɔi cï bɛ̈n, cï ket tëtɛ̈ɛ̈n, diäärken aa diäär Ayuŋ, aa Ayuŋ arëët, ku yen ke thakafa, ku culture bitaat Jiëëŋ ë muhim shadid. Ɛn leec diäär ku ke Guala, ke Guala cï bɛ̈n, diäärken cï ke looi ku dhëëŋ cï nyuɔɔth adït. Ɛn leec diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, aa bɛ̈n ku ka ket diäär piɛth arëët. Ke yen ë tɔ̈, anyiɛɛi ɛn nɔ, thakafa dɛn de Muɔnyjäŋ, au de Jiëëŋ Bor. Thakafa Jiëëŋ Bor apiɛth arëët, ku ayï diäär ayï ke mathalu, yï ke diäär ku kërkë. Ee kënë, kë ku pan, ku thakafa, yen ke cɔk wal lëu bu Arab, bu Arab bu tiaam, ku bu Junub bï bɛ̈ɛ̈i bei. Junub ë cï bï bei tɔŋ ëtök. Junub ë bï bei ë piëëi, yen ye taalim, education, ku jɔl la kët ku riɛl piɔ̈u. Thakafat guɔ ke adït, adït arëët. Yani, yï wɔ diäär man wɔ Muɔnyjäŋ, au Jiëëŋ Bor. Thakafa dɛn, ë kɔc juëc acï ke bɛ̈ɛ̈i wɔ yiic. Man, kë ye Mundari, aya diäär kënë wɔ. Yen ke cök atuɔ̈t, ku agaar rɔt mar thïn ya, ba thakafa bï kɔc piɔ̈u riɛɛr, bï kɔc aa luui kapiɛth, ee ke muhim arëët. An leec wut Abɔdit, jɔl Isaac Kon Kuɔl Malith, ke cï looi, cän alɛɛc la dhuɔ̈k, yen alueel, man la yashkur Allah, la yashkur an-nas, la yashkur Allah. Ba ya lɛɛc kë cï la dhuɔ̈k Nhialic, ku dhuk kɔc, ë ka cï Chuti Mabil cï ke achieve, au cï ke injazu. Kakë aa nyiɛckë, amɛn ke looi, laanu ɣɔn yen ë looi wɔ thiik Khartoum, 2010, an ë tɔ̈ thïn, man, thuwar kuɔ, atɔ̈ wɔ ka gɛm ɣɔn, ë Chuti Sewan cït kënë yic, Khartoum, Burri. Kakë aa ka ye ke dhiël ta ku loikë. Alɛɛc diëë ya aŋic, na wut Koc, ku juɔ̈r Koc ëbɛ̈n. Wut Koc manë, kɔc nyiɛɛi mai, ku ke rɔt mai apiɛth. Yen na ŋic wut Kaŋ, ku wut Many Ariik, ku wut Ayol Ariik, ku wut Acuɛɛi. Kakë kedhie wɔ ke tɔ̈u wɔ ye tök, khususan wɔ kɔc wä tɔ̈ Khartoum. Raan ë muk wɔ yen ë mac wɔ ya, ee yen ë Mabil, Mabil Awar man. Wɔ kën kɔn puɔ̈u, wɔ ka tɔ̈u wɔ ye tök, ku ya. Achievement kë mïr wɔ piɔ̈ɔ̈th ëkööl kulu, ë nhiaar ku cu looi. Ë gɔ̈rɔ, ë raan ya dhou alɛɛc arëët, ë Gabriel Aluŋ Kaŋ. Gabriel Aluŋ Kaŋ, yen ke raan ë nyuth wɔ ciëŋ. Yen ke kɔn Mabil man, yen ke kɔn tääu thukul. Lɔ yï Makuën Luɛɛl. Ɣer ke cïn yï wän athiu jam lɔ. Wɔ ye jil tani, au jil talit, wɔ ka jɔl ba bï lɔ jɔl ke deer. Ke raan ë ye kɔ̈u deer, ë kɔ̈u cou. Yï Mabil lɔ raan ŋic ke wɛ̈t ë mäthkuɔ dït. Ke kɔc cï ŋuɛ̈ɛ̈n, ku jɔlkï wɔ cɔm mit piɔ̈ɔ̈th, ku thukul, ku kuany cök, man, wɔ cï röt deer, wɔ cï ya tufa. Yen, rin cï kan ya ja piŋ, an ë cɔl Malany Kiir Kirabuto, an ustaz, jɔ piööc marahil mukhtalifa. Ajɔ piööc min primary, ku ba lɔ secondary, ku jäl ba lɔ jama. An doi ba an tɔ jama Al Nil, wa an nyic kë piööc ye looi, ba nyiɛc jɔ wedhia. kënë yï talim ye looi. Cuk diɔn ë ŋicku wa ben lɔ tueŋ kek yï Mabiöör, ake nhiaar piëëc arëët, wa tɔ̈ baai wan ke, kënë yen cï Mabiöör lueel ë jëk ke yiic, ye lueel ka ke manden, yen ke rëër baai, ku yen ka piööc ke, yen ka nyuth ke, ke dhël ë kuɛ̈n, cie kuɛ̈n abac. Ë kuɛ̈n mumayyiz, yen ye kuɛ̈n kuliya tib. Kuliya tib acie kɔc kedhie ye lëu. Kɔc kɔ̈k aa kuliya adabiya acï ke lëu. Ku aman ë lakin tib ë ke kɔɔr raan cï ya committed. Raan cï piɔ̈u gam bï cu ë looi, ë yuku ŋën ɣɔn naŋ ë cu defend. Yen ke kaŋ ë ŋën naŋ man Mabiöör. Yen, wut Jalë, bardu ba leec arëët. Khususan thukar Jalë, ayuku piŋ, ba yuku lueel ke nyan cï ɣɔɔc mathalu arëët cï kec, cï wut cï mɔ̈ɔ̈r nhial. Ku anyicku bï Jalë ye looi, cï rɔt tääu piny kamkuɔ, kam ku Bor yic ëbɛ̈n, kam ya Thɔ̈ɔ̈c, ku Tuï, ku leer la Nyarweŋ. Ɛn ë cï tëëk ɣɔn sana 1983, të ɣɔn yɔt wei, goku yöök ke mu Jalë nöm ë këdït arëët. Yani, paan tök ke yen kamaan aa nyuc ke ŋuan alëk dhïc, ke bɔ̈, kɔc bɔ̈ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku kɔc bɔ̈ Madiŋ, aa rɔ̈m ëtɛ̈ɛ̈n, ku jɔkï bä lɔ tueŋ. Ku nafsa yom, kööl de ber bɛ̈n, nafsa dufa ber bɛ̈n ya, ku kullu, ku ka bï, abï nyuc, ku abï ke gɔɔŋ, ku ka bï waak, ku tɔ̈k. Yo, ajuk yï yo lel ku bï raan wɔ kɔc ke cï lii, ma kuac cï ecïn kaman bɛ̈n awɔc la raan cï guɔ. Lakin kaman Jalë ë yom, ku karam den ë kulu yom. Ke ca shahidu, ku yen ke ye rɔt looi ku mani.